Unang yalam barim ka United Democratic Party UDP uba Bindo lanong mentak sengi ka arpotrik ukalalengkot arhajar arpulai la Kynnoh baka jurbaha ka Jingbamsap haba Ïadei baka Jingai tiket banyakun election arhajar arpulai barkani kalong na ka Jingdon keti jongki laingot kinong yalam baha khamat ka parti baka UDP kalong ba phone juga ngadon beta aku ba phone dekat 1997 kelas baru dengan warna abiang ngam judai buriau ba pet sing nampak ju pet sing semua duduk pasang nah duduk pasang duduk mentang ada aja dawan kini mentah Dr. Don ani ngam la atlet show bijama bibilun dok ngam la atlet show cuy kiban kong ngam la atlet show Dr. Don lay tapi arajar pra dang don kibalik pan tiket ai no ingi ba mendung long show ang Dr. Don tu banyak apa duk iba bendung ngala benduk ikasit saya nyok syuk kumi kita ingin nyok syuk lai. Dawan kini mentah apa? Yang au try kim buram syuk, kim buram ipai ba. Yang au try badang penrung mangai kim buram syuk, kim buram ipai ba. Uba Bindo lapen benaru ba unya kun hakanik election banwan kum ukertong shimet na nongkram constituency. Ulo ang rubah hadin ka election ka kunhun jong u ka UDP original kan saya sob yang bat ka UDP bat ka ni kan dai hadin ka jingram no jong ki laingut kinong yalam bamenta jong ka parti. Ngam dai menga ba kuat ban mi ka UDP. Ngam dai. Ngak kuat ban yo tiket UDP. Ngira elek nya do sedang. Ka kunhun jong kala elek ban pan tiket yang turai. Kimai. Ya ba kimai te. Mele na we. Ndai menga ba pet. Kali kasi siya kantaj mo. Te, dapat kan ke election, ganun pun fight, ganun pun perang, ganun pun mi artili UDP, ngan perkhat ba kali pai. Menyelek bala, naman ngadon perlok sibuan ke UDP, kibasungsi kan izin dia. Ibuan perlok. Nak keleng ke phone nga. Nang ni na tay, balai kum tay. Wat nak ke parti. Kidon ki MLA, kidon ki MDC ki bang. Tangin poi perkhat bukan dia kum ni. Kiri sosial ini kita, tengkim lah benda ini. Tentang tahu, ngapa ru, ngambil buriu basang ke sini ru. Ngadu pas dang ngadu nang ni parti, tengah ngambil sini. Bukan dia khot ngambil, ngalip hai. Lara kim sim tengah sak marui.